Комус саха музыкальный инструмена. Икки сыңаах тимириккардан олордуллубут тыын оксон тыахатыллар. Тыынчы 990 сыллааққа Жакускайга аан дойдун ороттарын комуһун түмеле ахыллыбыт. Бу түмеле ахыллыытыгар Алексеев Иван Егорович комус уйбаан сүмкен өҥөлөөх. Икки тыынчы 11 сыллааққа бәсыйгар комуска тыынчы үсүстүрдүн төт киһитэмҥэ оññааннар диинни сирикуодда олохтоммут. Комус көстөр жүһүнэ судурду курдукараари музыката бай, киең, дириң. Кинини ытыска биги, уоска тиска дагая тутулуннагына, тардачы тыыныттан тыыныллагына, киһи ис айылгытын арыйар ураты ийэйилээх музыканы үөдүтэр. Атын музыкальный терилэттэн комус уратыта диэн киһилиин кыттыһан, тыын киллеринэн, кинилиин тэҥҥэ ийдэҕинэ эрэ дуоһуну долгутарды туйара ыллыыра буолар. Билиҥи кэҥҥэ саха тыллаах оҕо хуяаннаргар, оскуолаларгар, комус бу саха дьонун саамай күндү уонна киэҥник тарҕаммыт этиген музыкальный инструмена буоларын оҕоймакка сырдатар үлэни ыгыты, өйүн санаатын сайыннарыга сүүнэ суолталаах. Кенчээри ыччат керэҕэ чүгэйгэ тардыһаргар комус көҕүлээччинэн буоларын, төрөөбүт норотун культуратын, искусствотун уһун кэннээх сайдан кэлбит историятын биллэриигэ, киниэхэ интериэһи үөскэтиигэ, ытыктыырга, улаастыырга үөретиигэ, комус абылаңыннэҥүө саха киһитин майгытын сигилетин уратытыгар, киэң көҕүстэээх, сайаҕас майгылаах, уйан дууһалаах, холку буоларга иитиигэ комус сүрүн суолталаах. Биир дойдулаахпыт, нороттан тахсыбыт, уран тарбахтаах, норот маастара диэн ааты ылбыт, Семен Никентьевич Гоголев, амынники уус, саха хомуха музыкальный инструмент биһиитинан сайбыт, бары күүһүн жоҕорун уран айымнылаахты көрөлээбитэ. Дьону кэрахсэтэр 2 тыынча кэриҥет этиген туспа хатырыллыылаах хомустарын орбута. Семен Никентьевич охсубут хомуһунан оонньан биһиги бөһүөлэктэн республикага кеңик биллэр хомусчуттар Анатолий Чичахов, Спиридон Шишигин, Федора Гоголева, Александр Пахомов үүнэн тахсыбыттара. Он тэҥэ ыалынан хомуска оññооһун үтүөгэскэ кубулуйбута. Табаға хомусчуттара улус иһинэн ыытыллар культура уонна спорт эстафетатын уусуран самодеятельныһын көрүүгэ хаста түгүллээх дипломаннарынан, лауреаттарынан болбуттара. 1990 сыллааққа Жакускай көрөкө ыытыллыбыт, табаҕалар ыллылар диэн концертка сүрбэ үс киһилээх хомус ансамбыла. 1996 сыллааққа мээн күннэригэр фольклорный нөмерге кирсен кыттыыны ылбыттара. 1996 сыллааққа ахсыни сүрбэ биир күнгэр тарағай нөһүлээгин музейгар аан дойдутаагы хомус Варган музейин филиала үөрүлээхтик аһыллыбыта. Эти күн киэһэ агыстаастан олохтоох культура дьиэтигэр горнайттан ыҥырыллан сылдьар виртуоз хомусчут Федора Семеновна Гоголева айар биэчэрэ тэрэһиннэхтик ытыллыбыта. 1999 сыллааққа кулун тутарыйга Хаҥала Сулугун Покровскай Мәннәги нөмердäҕи оскуолатын директора виртуоз хомусчут Спиридон Спиридонович Шишигин бэйэтин коллективын кытта улахан концеры турарбыта. Эти курдук норокка кеңик бирлибит, хомус уустаах, чаҕылхай талааннаах, биллилээх хомусчуттардаах буоламмыт, тарағай нэһилээгин табаҕа бөһүөлэгэр хомус сайда чэсирии турар.